Meie ajaloouurijate brigaad jätkas koori ajaloo otsinguid kallastel, väikelinnas Peipsi ääres. Meepurkide vahelt leidsime linnapea Viktori, kes külaliste saabumise auks isegi lipsu oli ette sidunud. Niimoodi mett ja sularasva süües möödub linnapea päev, kuid vahel tuleb ka parteilt ja valitsuselt saabunud kirjadele vastata ning nende teated linnarahvale edasi öelda. Me ei tahtnud linnapead tema tähtsatest toimetustest palju segada, kuid siiski piilusime tema töölaua sahtlisse. Muidugi oli seal koorimüts, otse kui vabadusvõitluses ümber rasketel aegadel. Kallaste on koorile oluline verstapost. Kallastel oleme laulnud nii päikeses kui lumesajus, nii sibulalaadal kui karakaatitsal. Linnapea plaanid on suured. Kallaste randa tuleb laulusadam, kuhu laulumehed akadeemiliste sõudepaatidega randuda saavad. See toetab ka koori üht põhieesmärki, avada Tartu maailma merele. Siit kaugel pole ju Narva, Pihkva ega Pariis. Ja miks ei ole Eestis mälestusmärki tundmatule koorilauljale? Sest kogu au ja kuulsuse saavad dirigendid, meie lauljad oleme kui mööbel laval, ilma nime ja näota, vaid häälega. Just siia Kallastele oleks sobilik selline mälestusmärk püstitada. Leidsime ka ajaloolise paadi, mille kavatseme koostöös Kallaste linnaga ja Euroopa Liidu rahadega ümber ehitada liikuvaks kellatorniks. Miks ja milleks? Pole veel selge, aga ega siis euroraha saa ripakile jätta. Igal juhul oli näha, et linna peale mõtte meeldis ja projekti taotluse formulaarid tema peas võtsid juba konkreetse kuju. Ei jää tulemata ka oma finanseering. Rõõmustades leidsime, et endiselt on heas korras ka kõlakoda. Ja just siin on meeskor laulnud oma parimaid kontserte ning kuulajate seas on olnud ka vabariigi president. Me üritasime koos kohalike lauljatega segakoori moodustada, kuid see katse ei õnnestunud. Laulud nüüd lähevad. Küllap tuleme siia tagasi veel ja veel ja veel, kui ainult kutsutakse. Aga laulud muud kui lähevad laia lageda mere peale. Ja kui seda metsa ees ei oleks, avaneks ka Tartust kaunis vaade otse Peipsi rannale.